Jotono hambai, dipor kaham. Tini 1 tarik November 2021 dipor jorao. Je tamani bagwi chwng tini press meet ni bwskango ma phaikha. Boni uddesho main bono je thangnai miya sarikgo ba sonja jorao Youth IPFT ni Central Committee ni Chairman chini borom gwnang Balaram Debbarma tei Central Committee ni AGS, cashier akorok khlaiwi borok je panch soi jon press meet khlaimano twiwi ang kisa chini party Youth IPFT ni North Amarpur Division ni wngwi ang kisa press meet o ma phaikha. Chini Youth IPFT North Amarpur Division ni office secretary, chini borom gwnang Durnojoy Reang, chini member tongo Arun Debbarma, tei chini Shankar, ang Youth IPFT North Amarpur Division ni President Jagadish Jamatia. Miya ni no chwng kok srai srai samani omo hai no chesta ma khainai. Jebo Balaram Debbarma kok thaisa sakha je 29 ta division tongmani o jotono communication je borok bai tongo hwnwi samani, bono ang kok phirokmani bagwi press meet o ma phaio. Karon chini North Amarpur Division Youth IPFT ni kono phano borok bai salaijak kwrwi, kono phano borok bai kwrwngjak kwrwi, phiya bo loge o tongo Central Committee ni wngwi cashier, chini o division under ni tongo. Phiya ba chini division ni member rok bai ba chini division ni executive rok bai kono kok thaisa thaini salaijak kwrwi. Omo hai khlai ni borok nang nangya miya borok pura joto 29 ta division bai communication tongo hwnwi je Balaram Debbarma samani, bono ang kok phiroknai je chwng naiwi phaikha 2013 ni simi Youth IPFT achaikha. Boni yagulo borokni leader ni kok nawino tini swk jora khaibo tongo. Gram rally khlaikha, long march khlaikha, onnanno borokni je Central Committee ni kok nawi chwng tini swk jora khai tongo. Phiya ba bo lub ni kwrwi, chair ni lub kwrwi, omo hai onnanno kok sakha. Boni yagulo bo chwng bastobo nuk tongo, ang kisa ma sasinai, 13 o bo vote participate khaijak, chini 16 o bo khaijak, tak thangnai 2021 o bo khaijak. Omo hai khlaiwi tini sai thangkha, ang chair goti lub wngya hwnwi sakha je kubun party pha songsai mano, hai khe bo onnanno. Chini 16 o bo khaijak, tak thangnai 2021 o bo khaijak. Omo hai khlaiwi tini sai thangkha, ang chair goti lub wngya hwnwi sakha je kubun party pha songsai mano, hai khe bo onnanno kromno khlai mano. Kintu chini division Youth IPFT ni North Amarpur ni wngwi chwng borok bai thangjakya ba twiduljak, je borokni dage twi chwng thangmani kono kwrwi chini division o, je agini division tongnai kaham no tongo, chini parents party, party IPFT, tei joto organization, atisa IWFT, TNU joto bai chwng gwdalwi tongo. Phiya ba chini division under ni wngwi cashier, chini borom gwnang Mohan Jamatia ba Sotrughna Jamatia, bo tini jora miyani o press meet o present tongmani bagwi bo toma uansuk samaya. Tei bang koboni muchungma khe omo hai, chwng tabukni bastobo kono mwtai khlaiwi tini swk jora twi chao chaya nok pala kaiwi swk jora twi wnglaimani. Phiya ba haino hai nukhung kwtal khauni mwkhak thangwi chini dophani bumung sawi omo hai khlaimani tang wngthung ba khlaimani bwkhak thangwi bo chwng emne se sing baijak hai o jorao nukhung kwtal khaiwi kono profit kwrwi haini bagwi borokno bo ang koinai. Nangkha khe salsa salnwi ni bisingo uansugwi haino haino borokni je kok samani no withdraw khlaiwi, je kaham kwrwng khlaiwi, je party IPFT je Tipraland demand no twi tongmani no haino hai borok movement no haphaiani wngthung hwnwi ang kobokjago. Chini North Amarpur Division Youth IPFT ni torof theke teibo jodi se tongwi tongkha hwnkhe, onno borok uansuk tongkha hwnkhe chwng borokni loge ekdom ek poisa phano borok bai chwng gwdaljak kwrwi. Chwng borok bai tongya. Teibo ang koboknai 29 ta division ni jara Youth IPFT ni nini president, secretary hai khe ba joto executive sono ang kobokjago chini press meet ni madhyome. Jodi tongwino Balaram ni kokno chajakya, chajagwi tongkha khe tini ni bising ba khana ni bisingo press meet ni madhyome chwngno jotono declare khlai rwmani wngthung. Phiya ba ang swngno sao chini North Amarpur Division Youth IPFT ni tabuk jora tei parents party IPFT tei Tipraland demand no tongo, chwng borokni loge o kwrwi. Hambai.